Kardom kaduk awe Karbitish 2.0 YouTube channel long kelang ara do ana fans tamila pen pinila so video long nali tumhana ki 1 p mate nage than ponji la bangki PM Kisan 20 installment komantuar ni si ke long jima la pen komantuar ni si ke jang jima la so puthak sinali tumhana so video long pathek bena than pachini ponik po nali tum la so YouTube channel subscribe ko la pen video nali tum share ponigon tang non PM Kisan 20 installment komantuar ni si ke long jima la so puthak le Cethan pononang lapen lang pononang. Tangdenon pathek pen cethan pononang PM Kisan 20 installment komantuar ni si nangka cethabji malpe kilongzima la soputhak cethan pononang lapen 20 installment long lia prang kopi sina litum ke claim nang langma latana litum kachini nangji kinangsot la soputhak sta me cethan pononang kiteng sina litum PM Kisan 2020 installment 2025 puthak daglang ponona overview. The Pradhan Mantri Kisan Samman Nandi Yosna Mate PM Kisan is a central sector scheme launched by Government of India. Under this scheme, all eligible farmers' families are provided with the financial assistance of Rs 6,000 annual. Mate PM Kisan long amen ki do tum la pen labang soli kilong vera tumbang chini ponik po kopiat fansi PM Kisan atangka kipima na pen kon ansi kilong malata nalitum chini ponik po la pen ingkan si maten ingkan si along nalitum suri trok atangka labang kilong ponik ji la pen ciklo John Pli angbong si nalitum la suri hini atangka labang ke nalitum ekauna long labang ke jang ikji la sikidam tang 19 installment labang ke February ciklo malam si katuka vista me long dun iglo mate February ciklo si surihini tangka labang ke thapon iglo laben puthot non 20 installments tame kilongji atarik mate adet labang ke nang legelo la se komantu adet ansi ka chethap jima la so puthang ni linali tuma phanang than pachini ponik po adet chinni aprang nali tum kilongji aphan copy piece asai si claim nang langma la tanali tum dak pen ka chini nang ji kinang sot lapen kiceng silang pononang nalitum labang so PM Kisan 20 installment long le aprang kopi si claim nang lang ma labang ke nalitum kecin nang jikinang sot nalitum ke dam tang ho 19 installment an talong dun loplo tang te nalitum puthala non 20 installment ke longji aphan nalitum KYC KYC complete loma complete plema lata puthot ke chilang tunang jikinang sot lo number isielo lapen nalitum ke chilang ji aphan pmkisan.gov.in la official website long dam pen hodak know your customer option kilong jitu hala option on ber iglopul nalitum lang pon ikmelo la pen number 2 la bangke bank account pen nalitum la Aadhaar la bangke link duma vema active tema la tanalitum ke check nang ji kilang nang ji la bangke kenang sotlo la pen Puthodak dutulang number 3 along confirm that your name in a listed of beneficiary of PM Kisan website la sinali tumodak puthot kopini kichok che land shading la pen Aadhaar la pen bank account link le la pen EKYC stame dokoka thekji mine ke damtang hot averes stame la sinali tum la hai bangke ke check paprang nangji la bangke kenang sotlo jongsil hai nali tum claim clip lotang te the important notice take to pondo beneficiary who do not complete the above step may face delay or may not receive the installment at all. It is essential to verify and update your records promptly. Mata nalitum la soli jongsi ci endun lang la pen ci palong dunji pulotang te nalitum la haya process bang ke claim nang ji kinang sot ki check nang ji kilang nang ji la bang ke kinang sot lo la jong si okay lo pulotang te choklim lo pulotang te nalitum la suri ni atangka la bang ke nalitum long dun ikpo la penalitum PM Kisan la official website long dampen sta nalitum kapre information ho dar nalitum thek pon long lang pon long ji pena anda da option do jong si website long dam dik thep nalitum please store long pen PM Kisan apps download pen stame apps long pen stame nalitum langpon ikmelo lapen PM Kisan jong si apply lo plotang te nalitum copy PC
eligibility criteria kinang jima la so puthak stame la so lo long ke topon nalitum thek pon longji small and marginal farmers families is combined holding up to 2 acres mate 2 acres along le do tumbang ke labang swali bang chu endunong lo lapen hala ka apply vek ji abang phu abang fistami Indian citizen nang po lapen land ownership record must be updated in government record lapen longle potas tami nalitum government along record dotang nangji lapen exclusion criteria include income tax payer professional like doctor engineer extra lai tambangke long don delo lapen installment labangke kon ansi kipi ponjima pulte ciklojon plipen suri hini ansi piponik pol lapen ningkani silong suri trokatangkan anitum long ponikji lapen non 20 installment labangke komantuar ni si kelongjima pulo tangte ladake to ponateng polte nalitum thek monongji labangke nalitum kachini nangji kenang sotlo the 20 installment of PM Kisan is expected to be released in the first or second week of June. However, the exact release date has not yet been officially confirmed by the government of India. Lapen non 100% labangke confirm prelang stamenalitum non second week kali third week molam labangke nalitum la suri ni atangka PM Kisan atangka labangke nalitum long week po lapen la so ali bangke lapen non akimi ke apply tum la so tangka long donjima pulte labangke long len list long nalitum amendo nanglang lapen list long amendo chota chokche jongse list long amendo pulte nalitum KYC la hai bang complete nangji KYC complete lo pulo tangte la so ali bangke nalitum long don ikpo la sila PM Kisan long kilong dun tang mate kilong dun ver atum labangke la so chiklo labangke 100% nalitum surini tangka bangke long dun ikpo apen long le apra nalitum la hai ki check nalitum bank account la Aadhaar card pe link doma vema KYC tong do koma mate land setting pini problem doma la bangke nalitum ki check nangji mate kilang nangji la bangke kinang sotlo nalitum website dong damen stame lang ponik mi kalte tipoket CSC center long dami kon hodak nalitum Aadhaar card bank account che ponik ko hodak details alang litum nang claim pik po lapen alang litum nang lang pik po video nalitum share ikta lapen nalitum stame adet bang chini ponik lo kumantu adet sidak kache thabjima sori hini tangka labangke nasipinia video labangkel anling ton ponik nang nasidomi thakmi kadukavi karbitish 2.0 YouTube channel long kilangara do anapans tami nilin pen kardom